Profesores e investigadores de la UAM y la UNAM presentaron el libro Naturaleza de la Lengua en la Sala de Rectores de la Universidad Autónoma del Estado de Morelos, ensayo presentado a la Academia Mexicana de la Lengua, que tuvo lugar en 2014 en el Museo Tamayo de la Ciudad de México, y hoy es un libro de la editorial Herder. Dividido en 6 capítulos, la obra editorial aborda temas de comunicación, información, lenguaje, el cerebro y la lengua, la representación y el significado, así como la evolución del saber.